Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги барыс биэриини Таатта улууһуттан көрөҕүт. Бүгүн биһиги дьахтар сэбэрэтин тупсарар, кинини өссө киэркэтэр, кырыһабай кэрэ оҥорор парикмахер идэлээх бу эйгэҕэ уруккуттан үлэлиир Ульяна Чупроваҕа ыалдьыттыы кэллибит. Ульяна Чупрова бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт. Онон дьэ наһаа үчүгдүк сэргээҥ, биһирээҥ, бу биэриини көрүҥ диэн ыҥырабыт. Ульяна үтүө күнүнэн эҕэрдэлиибит. Оннонтон эн олох киэҥ эйгэлээххин биһиги наһаа үчүгдүк билэбит. Ононтон бастаан хайдах бу идэҕэ кэлбиккин кэпсэтиэххэйиҥ. Бу иккиэҕэ оттон оҕо эрдэхпиттэн кырыйабын, сэттис кылаастан уже кыптый туттарбыттара. Аан маҥнай миэхэ учууталым Гуляев Иван Николаевич туттарбыта. Лааҕырга, манай лааҕырга үлэлии сылдьан кыракый уолаттар баттахтара уһаан хаалбыт этэ. Били от кэмигэр ону буллаҕына уп-улахан кыптый туттаран кэбистэ, уп-улахан тараах туттаран кэбистэ, ону уолаттар баттахтарын кырыйдиэтэһэ. Тугун эйиэхэ милиция биллэр биллэр дэттэн ону кырыйаргын? Суох, отон улахан кыыс мин бар курдук этим, онно улааны барыта маннык бытахай иккис, үһүс класс класс уолаттара киппиччик дьүүлдьалар буллайди баттахтара уһаан хаалбыт сайын устата аны уоллааны кырый диэтэһэ хайта хатаан кырыйбаппын иин диэтим онно төрүт истибэтэ ох кырый диэн баран хаалла дьэ мин бараларын дьэ кырыйан хаалаатым конечно сразу табыллыбатаҕа но бары кыртарбыттара онтон хайыны быһа кырыйдым оҕолор баттахтарын онтон сыыйа дьэ күһүөрү тубустум Иван Николаевич бэйэтэ кырыттарда онтон чэ ити кыртык дэриэбинэҕэ тахсан уже истиһэннэр үлээн чыккырыйар буолбут диэн оскуолаҕа дьон бэлиэргиттэн ди курдук аха Онтон Галина Семеновна эн бу Ульянаҕа сөбүлээн сылдьаҕын доо Хаһааҥҥыттан кэлэҕиний, тоҕо кини кырыйарын сөбүлүүгүнүй? Золотая корона диэни мин аатын наһаа сэҥээрэ истибитим. Золотая корона диэн буолар кинилэр туох эрэ олох үчүгэйдээх уонна инник ааты иҥэриллэр дии санаабытым. Онно бу салоҥҥа мин кэлэрбиттэн наһаа үөрэбин, эрдэттэн биллэрэбин уонна записка суруттараммын хайаан даҕаны бу мин олох атын сиргэ дыбатын бу эрэ парикмахерскай диэн атын туохтары били Этэргэни парикмахердары билбэппин. Ульянаҕа кэлэрбиттэн наһаа үөрэн милэ красивай буолуохтаахпын диэн олохтон асан Олох эрэллээхтик кэлэҕин. Кини мин истиилбин бэйэтэ билэр, онон кини бэйэтэ баҕарбытынан мин киниэхэ олорон биэрэбин, ону кини миигин кыралыы кылдьыннан бэйэтин баҕатынан Ону тугу да хаҥарбат сеп олох кэлэн олорунан кэбистэ, Ульяна олох билбитинэн кырыйан бардын дии Ульяна. Курдаҕын да? Курдаҕына. Эп оннуттан холобура Ульяна оттон бу чэ оскуолаҕын бүтэрэн бараҥҥын чахчы бу мин парикмахер буолар мин идэм эбит диэн хаһан өйдөөбүккүнүй уонна бу маннык идэтийэн туран дьарыктанарга хайдах анаммыккыный ханна кимиэхэ үөрэммиккиний? Отон миэхэ хобби курдук этэ. Онтон баллаана Эн уйааҥҥа үлэлээбитин дии? Аха, детсад Ону бары умнан да бардыбыт Аха. Он сыл воспитателлаабытым. Аха, онна идэбин хайдара уларытыахпын баҕарбытым. Миигин угуйар этэ бу красота эйгэтэ. Аха, кэрэ эйгэтэ. Хамнас кыра, игин диэммин наһаа өр токкуйдаабытым. Онна кыра буолбун ити оҕолонон бараммын дальше хайдах эрэ уларыйыһыкпын баҕалаах дуу, хайдах дуу, оҕом хайда иитэбиний диэн дальше. Аха, толкуй киирдээбит. Аха. Онотон билигин болох миэнэ диэн тураҕын дии. Ото уопсайынан бу парикмахер диэн мин санааммын кэрэҕэ үлэлиир киһи мин санаабар психолог киһи. Холобура кини киһи эйиэхэ эрэнэн, киһи эйиэхэ тупса кэлэр дии. Ону холобура эн кинини хайдах көрсөргүттэн, бу хайдах олордоргуттан, бу Галина Семеновна хайдах курдук үөрэ олорор. Бу тутаргыттан даҕаны кэпсэтэргиттэн киһи наата астынан үөрэн бэйэтэ маннык терапия курдук оннук тиһаныгын билэр. Ону бөҕө буоллаҕа дии. Онтон клиент үөрэриттэн эмиэ үөрэҕин буоллаҕа дии. Аха, астынан бардаҕына. Эрдэттэн уже билигин почти бу ытыкылга маннык постоянный клиеннарым. Өрүү кэлин биир кэлэллэр. Оны суох да буоллахпына иһин биир олох ыйда баттахтара хуорду иһин биир кэтэһэн сылдьаллар. Вай, ол да эрэ кырттара Биһиги билигин күндү көрөөччүлэр 2000 сыллаахха битэ буолла биһиги Ульяна Бучупрованы өссө атын дьиэлээх эрдэххитинэ устан турабыт. Ол видеоны, ол сюжеты көрүөххэйин. Кини аата өрүү кэрэни кытта дьүөрэлээн ааттанар. Сэбэрэни тупсарар идэлээх республикаҕа икки төгүл бастыҥ парикмахер аатын сүкпүт Ульяна Чупрова омуннаан эттэххэ оҕо сааһыттан кыптыыйын кыбыммытынан сылдьар. Наар куклаларбын сирэйдэрин ньаҕайдаан, баттахтарын кырыйталлаан, онтон төбөм кырыйарбын хөөлүүр буоламмын буолуо. Онно туохпун дьиэ кэргэннэр кэргэммин кыайталыыр этим. Дьокуускайтан кэлэ сылдьар Ирина Алексеева кыламанын уһаттаран, кэрэ бэйэтэ өссө хандааран, хараҕа чаҕылыйан, бүгүн үөрүү, дьол утаҕын тутта. Туттар-хаптар үчүгэй, аккуратный. Бастыгын атака оҥортордум Ульянаҕа, онон сөбүлээтим. Астынным аҕай. Күнтэн күн сайда турар бу кэрэ эйгэтин баһылыыр туһуттан кыргыттар кэмиттэн кэмигэр Дьокуускайтан идэлээх дьон ыҥыран улуус парикмахердарыгар босхо семинар тэрийэллэр. Таатта кыргыттара уопсайынан Таатта маастардара үрдээх үрдүк категориялаах маастардар. Уонна бэйэлэрэ билэ-көрө харытыыллара даҕаны наһаа үчүгэй, киһини көрсөллөрө даҕаны наһаа үчүгэй, үрдээх элэккэй кыргыттар. Саҥа продукцияны тургутар, тутан туран сүбэлэтэр билии хаҥыыр семинарыгар ылыммыт үөрүйэхтэрин кыргыттар уталыппакка үлэлэригэр киллэрэн иһэллэр. Тутатына аһа туох сыһылаах көннөрөллөр аһа. Ол иһин ол кэнтэн бэйэбит үлэлиирбитигэр даҕаны судургу буолар. Бары постоянно клеймердаах буллахпытча иһин бир. Ол иһин хаан баҕар оннук улахан конкуренцияны таххабат быһалаах. Ситиһиллибитинэн дуоһуйан олорон хаалбат майгылаах кэрэни айар кыргыттар бу курдук үлэ үлүскэнэ өссө үксүүр, түбүк элбиир саҥа дьыллааҕы түһүмэххэ үктэнэллэр. Дьэ доҕоттор биэриибитин салгыыбыт. Галина Семеновна баттаҕын кырыттаран үөрэн-көтөн барда уонна биһиги дьэ бу кириһилэҕэ Марина Степановна кэлэн олордо. Олох уочарат онно халыҥ. Марина Степановна баттаххын кырааскалата кэллин дуо? Хайдах оҥоттороҕунуй? Кырааскалата кэллим. Мин бу Ульянаҕа сылдьарбын наһаа сөбүлүүбүн. Мин кылгас сестричканы сөбүлүүбүн. Ханаабар кини эрэ кырыйбытын сөбүлүүбүн, наһаа аккуратнайдык киһи төбөтүгэр баратына кырыйар. Оттон онно, конечно, бу төбөбү пуһута арааһынай, ону наһаа үчүгэй тэҥнээн кырыйар, мин кини кырыйарын наһаа астынабын. Кырдьыбытым ыраатта. Өрүү маннык дьаҕан. Хара баарыттан наатыныыны эккирэтэ сатыыбын. Уочаракка тиксэр тиксибэт. Хороҕор хоох булан хаалан. Дьэр иһирэ холбор күрэхтэһэйин барда хоох булан хаалар. Хороҕор арбайан баран күүтэ сылдьабын. Хороҕор Олох эрэллээх дьоннор эбит. Хороҕор атын киһиэхэ кырыттаран кээһэбин, ону иһин кэлэн киһиэхэ кырыттарабын. Теначи, аха. Ульяна билигин хайыыбытый? Аха, бу Галина баттаҕын бэйэтэ дьиэтигэр кырааскаланан хараардан кэбиспит. Аха, сырдык сырдык этэ дии бу иннинэ. Аха, ону былааны биһи билигин кини сырдатыан баҕарар. Бу дьүһүн дьүһүн хара дьүһүнү кини сөбүлээбэт. Ол иһин осветляйдаан бараммыт, онтон били коричневай оҕус дьүһүнэн тонирыйдохпут. Онтон өссө кырыйаҕыччы. Аха, сөп. Онтон бу Ульяна Чупрова туһунан этиэхпин баҕарабын. Кини Дьүлэн нэһилиэгиттэн төрүттээх, төрөппүттэрэ Роман Романович уонна Зинаида Дмитриевна Чупровтар элбэх оҕолоох олох үлэни өрө туппут ыал. Бу Тааттаҕа олох бары билэр дьоммут, элбэх оҕолоохтор. Уонна оттон оҕолоро бу курдук үлэни, хамнаһы эмиэ өрө тутан бэйэлэрэ дьиэ кэргэн уот тэринэн олороллор. Наһаа үчүгэй. Онон дьэ Ульяна оҕо сааскыттан дьонун хайдах бу үлэҕэ ииппиттэрин, сыһыарбыттарын кэпсээрэ, төрөппүттэрин дьонуҥ уонна Биһи бигэ төрөөбүт алтабыт. Ол иһин буоллаҕына үлэни олох кыра эрдэхпититтэн ийэлээх аҕабыт бу кыыс үлэтэ, бу уол үлэтэ диэн араарбакка барыбытын тэбис-тэҥҥэ эн улахаҥҥын, эн кыраҕын диэбэккэ бары тэбис-тэҥҥэ үлэлиир этибит. Уонна оннук же папа холобура иһит суйар да буоллун, таһычча тэлгэһэ үлэтэ буоллун, ийэбин кытары олох тэҥҥэ олох аха тэбис-тэҥҥэ сылдьаллар. Киһи били оҕо кырдьык көрө үөрэнэр буолаа дии. Ол иһин биһи эмиэ билигин оннук үөрэнэн хаалбыппыт. Оҥкойун үчүгэй булайыаха. Үчүгэй баа булай дии. Өссө Ульяна буллаҕына туоҕнаһа элбэх туохтаах. Бэйэтэ медэгиттэр спортка сыстаҕас бу ох саанан ытыыга дьэ төрүт ох саанан ытыыга быйыл Манчаарыга Таатта аатын көмүскээн Таатта хамаандатыгар кыттан дии. Үчүгэй баҕайы миэстэ бөҕөтө аҕалбыккыт, онон то бу манна хайдах кэлбиккиний? Окко. Окко диэ. Эн ыраатта дии? Аха, то окко олох кырардахпыттан били ымсыырар этим. Үчкэев Олег Лукич кыргыттара аймахтарбы буллаа дии. Кинилэр биһиэхэ сайын кэлэллэр этэ. Онно кинилэр оччолортон били охтууллар этэ буллаа дии. Аха ымсыырар этим, онно ти баҕа ымсыырбыт баҕа санаабын бу улаатан бараммын диэбит кылаттын олоххо түстээбин диэхпин баҕарабын. Оннотон Россияҕа тиийэ кыттыбытын онно бастаабытын дии. Аха. Эти былырын ох хаста көрүҥнэрэ бааллар дии. Төрүт охсаанын били уһуктаах оҕунан ытыы диэн көрүҥ бар һэ. Икки ый курдук ытан бараммын хайарыгар хин туох эбиппин. Аха, үс иһигэр хаджар эбиппин диэммин, аха, бэйэбин били элбэх күрэхтэргэ тургутан көрөн бараммын барар эбиппин диэн санаа киирбитэ. Уонна ити Кубок России былырыын күрэхтэһэн чемпион үрдүк аатын ылбытым. Аха. Манда оттон олох майгы кытаанах буолуу уонна ибири билбэт илии уонна сытыы харахтаах өссө туох манна урууллааҕый? Аха, оттон туох диэххэ эбий? Саамай бэйэҕин кыйаханада. Бэйэҕин истэ үөрэниэххэ Ол да эмоцияҕынан бэйэҥ кыатан кыана туттар буоллаах дии. Ыһыллан хаалар киһи манна спорт көрүҥэр олох барсыбата буолуо. Оннук. Онуттан биһиги бу Манчаары оонньууларыгар, Манчаары ыһыаҕар устубакка хаалбыппыт. Холобура, ипподромҥа буотун ат үрдүттэн ытыы буолбут диэн онно Ульяна Чупрова олох ыппыт наһаа үчүгэй көстүү буолла диэн кэпсээбиттэр ону кэпсээн. Ардахтаах баҕайы этэ, хайдах эрэ табыгаһа оох баҕайы күнү этэһэ, кутталлаах да диэххэ сөп, били халтарыйан арааһынай буолуон сөп буоллаҕа дии. Оттон ат сүүрдэрэ бүттэ уже ханааба охторгун ду хайыгын ду ханаабаккын сыалгын эрэ көрөҕүн онно таппыт эрэ киһи бүттэҕэ дии курдук да бастакыгын холоммутун тонно бастакыбын аһаа оттон аты эрдэ миинэр этим аты оттон мээнэ хаамтарар эрэ этим оннуттан айах күн дьарыктаммыппыт онно примерно оттон үөрэппиттэрэ маннык маннык буолар Уонна чэ хатаныыһы кэбит диэн бараммын оттон өр олорунан кэбиспитим аһаа. Та киһи баҕалаах буоллаҕына киһи хатаабата диэн суох буоллаҕа дии. Дьиҥэ барыбытыгар кыаллар эти. Баар. Хин биир баар аһаа. Бэйэни кыайыахха наада. Аһаа. Оннук. Оттон бу Ульяна буоллаҕына эрдэ бу эйгэҕэ кэлэригэр кини урбаанньыт эбит, урбаанньыт курдук саҕалаабытын дии. Онтон бу икки сылтан бэттэх кини тус бэйэ дьарыктаах аатын ылла. Дьэ, манна кэпсэтиэххэ биһиги бу биэриибит аата син биир барыс диэн хайдах даҕаны биһиги урбаан эйгэтин уонна бэйэ дьарыктаах буолууну син биир кэпсэтиэхтээхпит, ырытыһыахтаахпыт. Дьэ, бу манна урбаанньыттарга уонна бэйэ дьарыктаахтарга уратыларын кэпсээ, уонна туох ыараата билигин хайдах буоллай? Ото предприниматель быһыытынан хаста сыл үлэлээн кэллэҕин дии? Аһаа, Бартын үлэлээн эккинэн кэллим. ииҥҥин Аһаа. нөҥүө бартын Оттон хардын. налог иһин наһаа ыараата. Били арендабыт, тойбут, барыта хардары ырахаттардаах баайа буолла. Тус дьарыктаах буолар быдан табыгастаах уонна Оннук. барыстаах диэх курдук Аһаа. буоллаҕа дии. Аһаа. Үгүс киһи оннукка көстө быһыылаахпыт билигин дии. Холобура, эн бу эйгэ биир кэм маннык баттаах, күн аайы баттаах. Ол гынан баран эн кыламаҥҥа миэл саһылдьыбытыҥ, өссө ханнык өҥөнү оҥороҕун? Холобура, ылса сылдьыбыккыный? Макияж эмиэ оҥоробун. Кыламаҥҥа, тыҥырахха эмиэ ылса сылдьыбытым. Уонна барытын хайаан баран син биир баттахпар кэлэн тохтуубун һэ. Потому что миэхэ быдан интэриэһинэй курдук баттах. Аха. Ото холобура, наһаа уустук бүрүчүөскэни оҥотторо кэлбит киһи дуу, наһаа уустук майгылаах киһи. Чэ, туох эрэ уустуктаах киһи кэллэҕинэ, эйиэхэ өссө интириэһириир эбэтэр холобура, чуолка кырыйа быдан үчүгэй дуу? Төһөнөн сложный миэхэ өссө үчүгэй. Быдан интэриэһинэй. Ол чуолка ула неинтересно буолла. Чуолка кырыттара Аха. Оттон просто бу аан аан аһыллыаҕыттан ыһыллаҥнатан киирбит киһини көрөҥҥүн айабын наһаа кутталлаах кириэн кэллэ быһыылаах диэн олох маннык хараххынан биирдэ сканердаан кэбиһэрим буолуо да Көрөбүн аһаа киирэ ааны хайдах хабарыттан арыйарыттан сразу чувствуйдуубун. Аха. Онотон киниэхэ эмиэ сөп түбэһэтир буоллаах дии. Аха, ну курдук. Онотон бу кэнники уонтан тахха сылга холобура биһиги улууска төһө айынна бу эйгэ? Сайдан бөҕө буоллаҕа дии, олох тэллэй курдук. Ытыкүлгэ номнуо хэттэ парикмахерскай бар үлэлиир. Но иһин биир билигин дьон бэйэтин наһаа көрүнэр, уонна син биир тиийбэт ол элбэх киһи нэһилиэктэн киирэллэр так нэһилиэктэргэ выездка сылдьааччыбыт койдарбытын даҕаны холобура успейдаан барбаппыт диэбит курдук бэйэлэрэ ыксаан Аҕыйах халлааны клиеннэри кэрэтэн скидка оннук маннык оҥорор аҕай этибит. Билигин былаан клиеннэр бэйэбит инник кэрэтэллэр дии. Ол хэттэ парикмахерскай тухары иһин биир запись толору. Аха, иһин биир парикмахер тиийбэт. Конкуренция бар дуу? Конкуренция хоо. Мен аҕа төттөрүтүн наһаа үөһэҕит быһалаах дии. Аха. Аха. Онно биир холобурун эмиэ аҕыйах сыллааҕыта бу Ульяна Чупрова иилээн-саҕалаан, манна олох биллэр республикаҕа биллэр визажист, парикмахер, бүрүчүөскэ оҥорооччу Дмитрий Васильев кэлэн наһаа үчүгэй тэрээһин буолбута. Ол видеоны көрүөххэйиҥ. Чемпионат сулустаах ыалдьыта Дмитрий Васильев хаптаҕай кулгаахтаах истибэт, хара харахтаах көрбөт бүөм сиригэр дьоро киэһэ бастыҥ көстүүтүн бэлэхтээри айа-тута турар кэмигэр хата түбэһэ түһэн, бу өҥ-дьүһүн дьүөрэлэһиитэ идэтийии уонна харса суох өйгө оонньууру олоххо киллэрэн иһии түмүгүн тутан олорон дуоһуйа көрдүбүт. Тугу эрэ кэтэһэн олорботторун наада. Уонна куттанар дьоннор бааллар дии. Биһиэхэ таабаппыт син диэннэр. Тоже сыыһа. Конкурска кыттар киһи айдар. Кыттыбат дьоннор кырдьык хаалан хаалаллар били. Салонный мастер курдук. Онтон рано или поздно это все надоест. Уонна дьэ профессияны улахан сөбүлээбэтим буолалаха. А так маны кыттыһар как праздник буолла бырааһынньык курдук. Праздник красоты. Болдьоммут биир чаас бэрт түргэнник элэс гына ааһа охсор. Бары да ааттаах-суоллаах уонча эксперт хас биирдии үлэҕэ баал туруораллар. Биир бастыҥы быһаарар уустук. Чахчы да киһи эрэ ноо диэх курдук бары соһуччу уобарастары талан чаҕылхай үлэлэри айбыттар. Биһиэхэ Тааттаҕа усайынан Мин иннибинэ Варламов Валентина эмиэ гран-при буолбута. Ол кэнтэн мин буолбутум. Онно былырыын Седалищева Нюргена эмиэ гран-при буолбуттара үс сыл субуруччу. Ол иһин бу Тааттаҕа үс сыл субуруччу гран-при буоллулар диэн мин хайдах эрэ онтон олоҕураммын тоҕо биһи бэйэбит дойдубутугар оччоҕуна тэрийбэппитий диэн санааҕа киирэммин бу тугу чемпионаты тэрийэргэ сананнаҕым дии. Бу чемпионакка туох да мөккүөрэ суох Таатта өрөгөйдөөтө. Нейл-мастер Татьяна Бурнашова, парикмахердарга саҕалааччыларга Мария Бондарева, мастердарга Анжелика Тарасенко гран-прини ылан кыайыы дьол утаҕын туттулар. Жанна Бурмистрова, Парасковья Татаринова, Саҥа күн Таатта. Дьэ, Марина Степановна баттаҕын кырааскалар кэмигэр кыракый быыс таҕыста, онно үлээн өссө биир процедураны оҥоруоҕа, биһиэхэ күннэр кыыс кэлэн олорор, кини кулгааҕын үүттэтэ кэлбит. Дьэ, Ульяна манна холобура бу улаатан эрэр манна кыргыттар кэлэллэр дуу, улахан дьон эмиэ кэлэр дуу, кып-кыра бычыкаайык оҕолор эмиэ кэлэллэр дуу кулгаах үүттэтэ. Аһаа, араас дьон кэлэллэр, эһэхайдар кытары кэлэллэр. Иккийдаах оҕону кытары аһаа үүттэтэллэр. Ким баҕара кэлиэн сөп. Бу өҥөнү хаһааҥҥыттан оҥороҕунуй? 5-6 сыл буоллаҕа булар. Мин аҥа билдим дии маннык. Шин бади билигин холобура маннык паара ди киһи түргэн бади билбэккэ хаалар онтон биһи кыра эрдэхпитинэ эн бэйэҥ хайда үттэммиккининэн. Мин кулгаахпын наһаа ынырыктык антах дэриэбинэҕэ быллаана муус ылар умуһахха хабыс хараҥаҕа он маннык күн уота көстөр сөп ону күн уота киирбитинэн ол онно төрдүс класс кыыһа үүттээбитэ. Тоҕо онно муус туохха? Ону саһаммыт. Иккиэн булууска аха дьоммутуттан саһан. Кини дьонуттан саһар, мин эмиэ дьоммор эппэккэ кэлэн төрдүс класска сылдьабын. Аха үһүс класспын өссө ол үүттээччим төрдүс класс, онно оннук үүттэммитим. Ону олана оччолорго булана курдук этэ ытарҕабыт иһин көмүс иһин буолбатах атаны били массажка тараах маны курдук туохтаах да батта дии тугутай Уччалы зубчик. Аха зубчиктара онно буоллаҕына театральнай маннык блескалардаах оҕуруонан сүбээтэ оҥорбут маннык альбом лииһигэр ынырык элбэҕи оҥорбут онно сүмийтэн талларар бу кыска бу маныкайын талларбытым курдук эмиэһэ талларда уонна ол үс кырыылаах суон баҕайы инньэни анньан кэбистэ тулуйан турдум эдэ олох ытарҕа кетер баҕатта Оны ол үйде хиджер да. Хиджер оттон бу. Нәчи, күйтэйппит Дьэрэ, блин, аралдьыппаппыт. Бүттэ. Вай, күнне тарха. Хайдаххыный? Чүкүн? Соһуйдун? Онон кыдьаҕын булуус киирдим. Ото оччолорго кыдьык суп-суун иннэнэ. Дьи, оҕолор Хайаан да үс кырыылаах иннинэ. Баттаххын өрүнэн иин утуйаҕын һэ, диэргар. Катын хайдах көрүнэри холобура? Ылбат ки? Ылбат, балтараа ытырҕаҕын ылбаккын сөп. Онно ыллаҕына баһараарыҥнаҕына перекиһинэн обработкалыыгыт. Мирамистинан ыстырааччар. Онна вазелиннар маннык сымнаҕас сыстан хаалыа дии. Вазелиннаан иннин кэлин вазелиннаан күн аайы хоту хамсатааччар. Хорошо? Күннээх эрдэлиибин. Бүттэ. Бүттэ. Түптүргэ. Марина Степановна баттаҕын краската ылла, билигин була хайыбыты Юлиана. Стрижкатын оҥоробут. Буолбут да баҕарбыппыт курдук буолбут да. Аха, баҕарбыт курдук буолла. Стрижкалаан бараммыт. Бүтэбит. Марина Степановна бэйэн төһө астынан олорон, уна мааҕын наһаа чүдүк эппитин дии, эппэккэ хаалым диэбиккин дьэ тэрэһи Мин парикмахердары киһини тупсаран уруһуйдуур. Хартыынаны худуоһунньук уруһуйдуур дии. Арааһын үчүгэй хартыыналары көрөбүт. Мин парикмахердары ол курдук худуоһунньуктар, дьону тупсаран ойуулаан биэрэр худуоһунньуктар курдук саныыбын. Киһи кэрэни көрөн хараҕы үөрэрин кинилэр ситэрэн-хоторон биэрэллэр. Наһааччы. Онуттан холобура ти олох кэлэ тураллар, кэлэ тураллар. Онуттан иһин олох тохтообокко олох үлэ бара турар эбитчи. Кырдьык бу манна биһи кинини аралдьыта сылдьар курдукпут, билигин бу үлэ быһыыгар уста сылдьабыт. Онуттан муҥутаан холобура күҥҥэ төһөлбэх киһини кырыйбыккын, төһөлбэх киһи баттаҕын оҥорбуккун. Самай элбэх дьиэ. Самай элбэх иллэрээ хал бу Харбалаахха туох баар дии үөрэх холбоһуга. Ол онно булана директор ыҥыран ылбыта. Студеннарга баһалыста өҥө оҥорон до кэлэҥҥин Выездной. Аха, выездной. Бараларын биирдэ кэриэн кэбиһэн до диэбитэ. Ким даҕаны да барбатын курдук. Аха, аны чэ хэп диэмин то утары бараммын баран кырыйдым. Уна үлэһиттэр эмиэ кырыттарбыттара. Уну күҥҥэ 5-6 киһини кырыйбытым. Саамай олохпор элбэх Рекордун. Рекордум маннык. Сарда уонтан түүн иккигэ дылы үлэлээбитим. Олох атаххар туран эрэ. Аха, атахпар туран эрэ. Оннук балаһанньалар эмиэ баар булааччылар. Онтон бу кэннибитигэр көрөбүт сүрдээх элбэх бу холобура Ульяна үлэтин көрдөрөр, кэрэһэлиир, кэпсиир дипломнар бааллар. Кини холобура элбэх баай күрэхтэргэ кыттан кыайыылаах аатын ылбыта дии. Оннуттан мастерстволарын чочуйаллар. Өрүү оннукка сылдьаҕыт. Маннык сылдьыы киһиэхэ эмиэ наһаа үчүгэй үөрүйэх опыт бэрсэр да уонна бэйэҕит эрдээхтэргитин кытта билсэр буоллаххыт. Алтыһыы. Оннук бөҕө буллаҕа дии. Постоянно үөрэнэбит. Аха, уонна бэйэбит даҕаны бу үчүгдүк өссө дириҥэтэн үөрэтээри, бэйэбит Таатта парикмахердарын эмиэ үөрэттэрээри босхо ыҥыраммыт үөрэттэрээччибит, үөрэнэбит. Оны өссө наһаа үгэстээххит. Ити алтынньыга этити кырдьаҕастар күннэригэр оҥорор акцияҕытын кэпсээри. Ону дьон үөрэммит туола кэтэһэллэр. Дьон үөрэммит, аха, ол ый буолла эрэ, хайаан даҕаны олох хайа хаһан, хастан диэбитинэн бараллар. Аха, аны урут буоллаҕына биэһэн састартан үөһэ бараларын босхо кырыйар этибит. Бастаан бэйэбит эрэ этэ, онтон уже атын парикмахердар эмиэ ыҥыран атыттар эмиэ кыттыһаннар Аһаа, көхтөөх баайдык бары оттон саба түһэн үлэлиибит. Онтон быйылгыттан хэттон саастарыттан үһээ диэн. Били истиһэннэр нэһилиэктэн эмиэ киирэллэр. Просто ох эстэн хаалаҕын оннотон. Бары бары кырыттарыахтарын баҕараллар, бары кырыһыбай буолуохтарын баҕараллар. Оны кимиэхэ да аккаастыахын эмиэ баҕарбаккын барыта хаастаах дьоннор. Аха, ийэлэрбит, аҕаларбыт, эбээлэрбит, эһээлэрбит саастыы дьоннор оттон киһи убаастыыр дьонноро буоллаа диэн. Бараларын кырыйан, үөрдэн-көртөн ыытабыт. Онтон дьоҥҥо тугу сүбэлиэҥ этэй холобура баттаҕы көрүүгэ-истиигэ холобура биһи дьиэбитигэр бэйэбит краскаланарбыт ити холчута суох биһирэммэт көстүүтэ. Аха, оннук бөҕө буоллаҕа дии. Эһиги ол дьиэҕэ туох красканан сөптөөх, ол бырыһыаннаах красканан иин оксигенынан тутаргыт биллибэт буолла дии. Ол иһин баттаххыт буорту иин буолар буолла дии. Ол иһин лучше профессионалга кэлэҥҥит профессионально оҥотторбуккут быдан ордук. Аха. Эһиги баттаххатыгар сөп түбэһэр уходтарын бартын мастердар бартын кэпсээн, ыйан, кэрдэн биэриэхтэрэ диэн курдук. Чугуна бэйэн сыккынан быйыл Яныны олох бу үлэһит эрэ быһытанаахдат турабыт кини улахан дьиэ кэргэн ийэтэ ону эбэтэ батта киһи онно эбэтэ диэн хадара тылы оҥорбат буоламыр тоҕу кырдьык олох онон дьэ кэпсээ оҕолорун туһунан Аха, то олорум уже улахаттарым уже улахаттар аха ыал буолан уже үс сиэннээхпит уонна икки кыраларым булан бэйэм кытта олороллор аха оскуола үөрэнээччилэрэ Ата Жасмина уолуҥ бу холобура төһөн тириһиргииллэр бу эйгэни туохчилэтэр холобура эн хайдах үлэлииргин көрөннө кинилэр төттөрүтүн уох биһи бу эйгэҕэ барбаппын наһаа ыарахан эн дьиэҕэр оннук холобура куруук үлэҕэр бааргын игин диэн баар Үлэ ыараханын билэллэр, бэйэлэрин кыра тахтарыттан үлэбэр илдьэ сылдьабын, үлэлэтэбин. Хаччы хантан кэлэрин эмиэ чувствуйдаан диэмин кэлэн манна үлэлииллэр. Баппа краскалыахтарын да сөп. Аха, быыл хотоллор, инструменнары быыл хайыыллар. Аха, хоттор хуйаллар. Аха, оннуттан хамнастаан ыытабын. Ол иһин интэриэстээхтик кэлэллэр. Хаччы баҕардахтарына кэлэн үлэлииллэр диэтим. Онуттан холобура билиҥҥи үйэҕэ төһө ыарахан буолла? Һэп тус бэйэ дьарыгын арынан уонна бэйэм баҕаҕын батыһан маннык холобура дьыаланы арынарга эн туох диэн сүбэлиэҥ этэй билигин? Билигин былаан оттон үлэһит эрэ киһи оттон үлэтин тута тутан турар кэмэ кэллэ дии саныыбын. Билигин эдэр ыччат үлэлээбэккэ сразу халлантан хачча түһэрин кэтэһэллэр. Но тулурдаах киһи оттон барытыгар ситиһиилээх буолар буоллаа дии. Тулуйуохха наада. Эп ону дьэ Ульяна Чупрова саамай баҕарар баҕа санаата, кистэлэҥ ыра санаата тугуй? Баҕар ханна эрэ сылдьыаххын, тугу эрэ баһылыаххын, өссө саҥа эйгэҕэ бэйэҕин көрүөххүн баҕараҕын да? Антон киһи баҕата элбэх буоллаа дии дьиҥэ. Оттон саамай оттон дьонум ыалдьыбатыннар, доруобай буоллуннар, чэгиэн сырыттыннар. Аха. Оннотон кэрэ өссө тупса турдун. Аха. Бэйэҕитин таптаан диэн. Наша дэгэтте. Аха, күндү көрөөччүлэр биһиги манан барыс биэриибитин Тааттаттан түмүктүүбүт. Ульяна Романовна эйиэхэ эмиэ махтанабыт. Аха, наша бу үлэтин быыһыгар биһигини көрсөн, дьонун кырыйан, ким эрэ кэрэ оҥорор биһиэхэ кэпсиир, онон то бу кэрэни айар эйгэн кэҥээн истин, онотон бэйэн баҕа санааҕын, бэйэн ыра санааҕын батыс, дьоллоох дьиэ кэргэни баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.